Khushi ase na nai? Khushi ase na nai? Kunuba toh nai naki? Ami khan Isor ghor te ami khan khushi thakibo lage. Aji bi ami khan ekdam khushi ekta joy na ami uthai koi thake. Etu dunia para toh ami khan ke olop samai happiness dibo pare. Like modu kha piche te, dawai kha piche te na, etu olop samai nimite ase. Hoile bi ami khan Isor para dia toh hoile toh ketia bi khotom nokore. Hallelujah. Na? Tai Bible te koise, moi dia pani toh kun khabo, overflow kuribo koise. Ketia bi nosukibo. Ketia bi thirst nohobo koise. Aji ami khan yate aha manu khan toh hoile toh Isor para dia pani kha manu, khabole mon ja manu ami khan aji bi yate aha ase. Etu karne ami khan yate hospital nohoi, funeral service te nohoi, ami khan sob khushi para, joy para ami khan bohibo de. Joy toh alag thake de. Apni elim te bohi kena ghor laga tension na problems tu bukhi na thakile na, etu tu time waste kuri ase. Hey, problem tu sob manu thakibo. Ami bi ase de. Ami la problem bi bishi ase. Hoile bi ami bi yate khara kura time te ekdam sob chari di kena Isor ke focus kore. Kile mane ami bi etu laga problems tu bukhi kena yate khara kurle ekta words bi kotha kurle na paribo. Kile etu hi bhabana te jai jabo to. Ami khan bishi manu enika ase. Church te bohoi. Hoile bi bhabana toh aro same ghor te ki bhabana kuri ase, etu he ami khan mentality loi kena ami khan thake. Etu karne moi LM te aha manu khan ke toh enia kuri dibole mon nai. Ami khan yate aha toh hoile toh ami khan bi ekdam ekta apni purana adat biya ekta thakile etu bi chari kena ami bi ekta notun hoi kena Isor logote jabo koa laga, etu laga mindset rukhi kena ahibo lage koina ami uthai koi thake. Aji bi ami khan Isor para notun jiban dishe. Dei, kali rati ami khan bhat dangor khai kena ghuma karne, mangso khai kena ghuma karne, aji morning uthibole par nohoi. Hoile bi ami khan laga Isor, kuntu tai ami khan ke morom kore, tai para ami khan ke uthai dishe, etu ami khan recollect kurina nokore. Bishi manu morning te uthi kena bi mood off hoi jai dei. Na, morning morning uthi kena hala kore kunuba toh, ami khan jani toh na, neighbors khan toh janibo pare. Morning morning te kunuba toh chila shuru hoi jai. Hoile bi, ami khan ketia bi bhabana nokore, aya, rat pura ghumai thaka time te, Isor para moi ke protect kuri kena, aji morning bi moi ke notun jiban, notun din dia toh, aya, kiman ami khan toh precious ase na. Kiman ami khan toh Isor morom ase na, ami khan ketia bi eta bhabana nokore toh. Ama ami utha logote ki pakabo na, etu la tension te na. Uthia piche te, aya, Isor para moi ke life dia toh, aji bi moi laga paribar ke moi sheba kuribole, moi ke jiban dia toh, notun din dia toh, ami khan ketia bi etu ami khan bhabana nokora hoise. Etu karne moi etu saal toh hoile toh ami khan sob manu ekta Isor logote ek kadam na, Isor logote ek kadam ja laga ekta ami khan hobole dibole mon ase de. Etu karne ami khan sob manu prarthana kuri kena ami khan eki logote Isor kotha bi kobo, ami khan manu nimite bi prarthana bi kuribo, koina ami khan jabo. Aru apni khan ke bi prayer points thakile apni khan ke bi hudibo. Participate kuribo lage de. Church dia toh kali ahibo, bohibo chaise koile, etu ekta apni bi learn nohobo. Hoile bi participate kuribo lage, prayer points bi anibo lage, aru apni laga doubts bi share kuribo lage. Ketia apni mon te thaka share kuri na halka hoi jai de. Hoile bi mon te bukhi thakile pari wala, pari wala, pari wala enia hoi jai. Ami khan sob Bible thakile, yate Second Corinthians, ami khan sob jana ase. Second Corinthians chapter 5 verse 17. Second Corinthians chapter 5 verse 17. Moi enika puri ase. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation is come. The old is gone. The new is here. Yate Isor wachan te koa toh hoile toh, Kun manu Isor Krista logote thake, tai tu notun tu ase. Tai logote purana tu jaise aro notun tu ahishe koi ase. Kile moi etu porishe koile tu ami khan etia bi notun saal te ase de, New Year te ase. Ami khan sob manu etia ekta aro January bi etu saal te first month bi ami khan khutum nokori kena ami khan thaki ase. Aji January 20 ase. Tu Isor laga wachan te koishe, kun manu Isor logote thake, tai tu ekta notun ase. Ami khan la life te, sob manu la life te fast ase de. Fast life ase. Mudu kha, budmas kura, na, manu logote muk laga, alag alag ami khan etu biya character bi ami khan thakibo pare, na thakibo pare, hoile bi bishi manu logote purana adat ami khan thaki kena aha manu ase. Ai, moi tu perfect ase koina kun bi apni khan bi kobo pare na napare? Kobo pare na napare? Ai, moi tu bhal thakise. Bosti te bi moi bhal, na? Shubha te bi moi sobse bhal. Naga United te bi sobse moi bhal. Kun bi kobo napare. Ami khan sob laga fast life ase. Ami khan bi ase. Mudu khai kena rasta rasta te ghumai kena bera manu ase ami khan bi. Manu para sabole mon najai thaka manu ekta ami khan bi thakise. Hoile bi Isor kotha te kowa tu hoile tu, kun manu Isor loi tai notun ase koise. Hallelujah. Dei, Isor Krista dhura tu na, Isor ke dhura tu na, ami khan adat niyom som sob change hoi tu, develop kuri tu. Habit tu hoile tu ami khan new develop kuri tu. Dei, ami khan la life te na, ami khan alag alag addiction thake, alag alag ki ki thake, niyom bi alag alag thake. Ami khan etu change kuribole bishi time lage de. Hoile bi ami khan ki kuribo lage? New develop kuribo lage. Bhal kobole, na? Bhal bhabana kuribole. Ketia ami khan etu sure hoi jai, ami khan laga jiban te ekta notun tu nijor para jane, "Ai, moi bi puila nishina nohoi to. Etia to moi alag ase to," na? Enika bhabana hoi jai. Etu karne yate Isor wachan te kowa tu hoile to, kun manu Isor logote thake, tai tu notun tu ase. Ahishe. Purana tu jaise, aru notun tu ahishe. Etu saal, ami khan bi ki Isor logote commitment ase? Etu bishi important ase. Every year, ami khan resolution rakhe. Apni bi 31st night te eku rakhishe na rakha nai? Rakhi na thakibo pare de. Bishi manu tu 31st te tu biya manu khan tak bi prarthana kore de. Mudu kha manu tak bi, na, Isor najana, utai church najana, naja manu khan tak bi, bishi manu 31st night te tu prarthana kore, wish kore, ami khan sob resolution ekta rakhe. Na, etu saal tu bishi prarthana kuribo, etu saal tu hoile tu Isor jani kena thakibo, etu saal tu hoile tu enika enika ami khan rakhe. To ami khan etu kinika, etu practice kuri ase na nai? Etu bishi important ase. Yate Ephesians chapter 4 verse 22 para ami khan ekbar sabo. Ephesians chapter 4 verse 22 phale yate moi ena puri ase. You were dead with regard to your former way of life, the both of your old self, which is being corrupted by its deceitful desires, to be made new in the attitude of your mind, and put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body. This is the living word of God. Yate moi Ao para bhal para ekbar puribo de. Nunuk agidang lia aruba takam yimya. Tijinba nung khilakokcha raksa tsitsi tijanglaba liasa na. Apni khan poila time te apni khan laga jiban to hoile to na, manu logote tokai dibole, manu logote biya kuribole he etu ahishe. Asur nunuk tamulong nung tasen kama nisung tasen shiba zimram masakba nung uchiba tajungba asur tamashiba nung yanglogo achi simuka. Na? Isor para apni khan kinika sapa bunaishe, Isor para apni khan kinika tai nishina di bunaishe, usa di bunaishe, Itu to apni khan lagai lobi, koi ase to. Hallelujah. Lagai lobi. Paul pra Ephesians khan ke koa to, "Oi, apni khan poila atat biya thaka, poila apni khan manu ke morom nokora, poila apni khan laga neighbors khan ke sabole mon naja, manu laga biya kotha kora, na? Atat biya, mon di kala bukhi na thaka, etu khan sob chari dibi de, hoile bi, itya to hoile to, ekjon ekjon nimite bhal kobi, aro Isor pra kinika apni khan ke bhal saba banaise, etu lagai lobi." Hallelujah. Nutun to ase de etu. Nutun to lagai lobi. Ami khan la komjor ami khan jani de. Ami khan najana nohoi. Apni bi apni la komjor jani de. Moi to tate galti ase. Tai koa to thik koi ase. Ami bi, hoile bi ami khan change kuribole dukh pai to. Tu nijor para change kuribo lage. Nijor para he ami khan etu Isor logote ami khan etu nutun tu hoi kena jabo lage. Etu manu para ahi kena kuri dibole nohoi de. Nijor para nijor he bhuli kore. Moi hodai koi thaki de. Dawai kha manu bi, modu kha manu bi, biya manu bi, kiman koile bi, kiman ami khan tahan ke samjhai dile bi, tai khan laga mon bodoli nokora tak tai khan ketia bi change nokoribo. From experience. Ami bishi modu khai thaka manu, biya manu, moi ketia bi moi manu laga correction bi hunibole mon nai. Isor kotha to lilo sapna dibi nai, prarthana kuri dibo koile to moi to king lage. Enika thaka manu. Bishi manu para moi ke try kurise convince kuribole, Isor phale anibole. Hoile bi moi kon laga kotha bi mana nai. Hoile bi Isor para ketia ami ke kotha kurise, ami para manise to. Hallelujah. Praise the Lord. Etu koi ase de. Ami khan, aji ami khan la life te change, change, sob manu change koi. Government bi change koi. Ami khan Christian manu bi change koi, na? Rio para bi kiman sal para change is coming, change is coming koi ase to na. Koi ase to koa to. Hoile change to kuti ase? Ami khan Christian manu bi every corner, everywhere. Ajikali prayer center ase, revival loi ase, crusade loi ase. Kinika thaki ase ami khan? Change hoise na nai? Moi etu he bhabana kore de. Naga manu sabi na, this time bi iman revival lakhs, lakhs jaise. Aji etu khan kuti berai ase o? Kinika thaki ase o tai khan? Utu di jai kena attend kura manu khan, kandi kena, hath uthai kena, prarthana kura manu khan, aji ki laga situation te ase? Aru apni bi, moi bi, hodai church ja manu, Christian manu, apni bi kinika condition te ase? Etu ami khan aji bhabana kuribo lage. Ekbar nimite nohoi to, Isor para yate koa to. Isor Krista loise koile to notun to, aha to hoile to ekbar lagabo. Christmas te notun kapra lagai kena olai di kena chari dibo, purana hoise, etu nohoi de. Isor laga to hodai notun, hodai bhal, tai laga ichha te ami khan pharabole para laga ami khan etu hobo lage. Enika hoise koile to apni bi ashish hobo, aro ami khan sob Isor para bless kuribo. Ami khan jua sal ja laga ekbar ami khan bhabana kuri kena ami khan etu reflect kuri kena ami khan etu ekbar Isor ke dhanyabad dibo lage. Yate Psalms number 103 verse 2 te koise. Psalms number 103 verse 2 te koise. "Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefit." O khanala Kibuba sangang aser pa tiaredam tamadok. Yate David para koise, "Moi laga atma para Isor ke dhanyabad di ase. Moi laga atma para Isor ke praise kuri ase. Aru tai para ami khan ke mutub kura toh hoile toh naparibi de." Enia koise. 2025 te Isor para ami khan ke iman mutub kuri kena ase. Etu ami khan ekbar etu laga look back kuribo lage. Ami khan Isor ke ekta gratitude, ami khan Isor ke dhanyabad dibo lage. Pari ase na nai? Dise na dia nai? Etu bishi important ase de. Ami khan etu sal aru itya January khutum hoi kena February, March, April enika jai samai de ami khan Isor ke ekta dhanyabad kobo lage. Etu ki ase? Thank God for life and protection. Isor ke ami khan laga jiban, ami khan ke protect kura, etu karne ami khan dhanyabad dibo. Isor ke thanks dibo. Tai para protect kura karne he, tai laga protection de tai para ami khan ke life tu bacha karne ami khan aji yate ase de. Etia dunia biya, ami khan hawa pani biya, achanak achanak stroke kurina mori ase, achanak achanak heart attack kurina mori ase, ami khan huni ase na nai? Bishi manu hospital te ase, bhal thaka, ai, achanak enika hoise, last year bi enika bi ami khan logot te aise de. Chukri sobse chutu wala morom, iman morom. Chutu wala ke morom kore na nokore? Sob manu morom kore na? Chutu wala ko to sob manu morom kore to. Sobse chutu wala chukri ekta achanak dimag te ki jaise najane. Etia tak, etia dimag to crack hoi kena thaki ase. Iman thik thak thaka, school puri thaka, iman bhal thaka. Achanak. Aru etia to sabi, pagli bi nohoi, bhal bi nohoi, na? Life tu enika manu thaki ase de. Etu karne, Isor para ami khan laga jiman, ami khan la protect kura karne, ami la life protect kura karne, ami khan dhanyabad diyo. Thank him for provisions and strength, na? Tai para ami khan ke shakti dia, takat dia, apni enika bhuibo para, ami khan yate khara kuri khan manu toh sundor manu bi sundor nohoa hoi jabo. Ketia saas tu rokhai kena khuribo. Isor para takat dia karne, Isor para shakti dia karne, ami khan aji yate bi thaki ase. Bishi manu Isor para dia laga takat tu misuse kuri ase toh, na? Kunuba jhagara kurina birai ase, kunuba manu ke mari ase. Etu Isor para ami etu karne dia nai toh. Ami khan kali rati bi news te dikhi ase, na? Manu khan para businessman ke uthai kena loi jaise, marishe. Poisa demand kuri ase. Manu ke morai ase, mari ase. Isor para etu karne ami khan ke takat dia nohoi toh. Tai laga kingdom nimite ami khan ke etu takat dia ase de. Etu karne Isor para ami khan ke takat dia karne ami khan dhanyabad diyo. Ami khan last year, ami khan sob logote alag alag hawa tufan ahi kena thakibo, hardship alag alag na. Ami khan family te hobi, society te hobi, alag alag te ami khan hardship ami khan log kurina thakibo. Etu khan sob ami khan la lesson ase de. Life as a journey. Ami uthai koi thake. Ami khan laga life tu ekta safar ase, ekta journey ase. Apni journey te ja time te, ketiaba toh gari tyre puncture hoi, gari ketiaba rasta te biya hoi, ketiaba apni ulti bi kore, ketiaba matha bi bikhai, hoile bi apni journey toh norukhe toh. Hoi na nohoi? Gari biya hoise koina tate rakhi kena eni bus te uthi kena jai, najai no? Gari bi bonabo, rasta biya te basile bi thakabo, olabo, jabo, destination te pahunche. Etu karne ami khan la life te hoile toh, ami toh hodai church jai, moi toh hodai fasting loi, church te moi hodai Sunday te bi moi first thake, hoile bi kile moi logot te enika heo, ketia bi ami khan bhabana nokoribo lage. Etu khan sob lesson ase. Temptation sob thakile tu na, ami khan bhal para accept kuribo lage de. Temptation nahile na, bishi manu Isor laga morom bi nabuji jai no. Kiman temptation ahe, ami khan Isor para ami khan logote aro ekta aga ami khan ke dide. Ami khan etu saal tu hoile tu eni blindly jabole mon nai. Dei, aobar nakchidong koi. Ekta ami khan ki kobo, ekta purpose ekta rakhi kena, ai, etu tu hobo lage. This year tu enika hobo lage. Ai, etu saal tu moi la family bi ghor banabo. Ai, moi la family bi etu saal tu mati kinibo. Nohole bi, ai, etu saal tu hoile tu moi laga paribar bi jua saal pra alag ghor te bi prayer fellowship bi thakibo. Ami khan alag alag plan. Ai, etu saal tu Isor nimite moi khan etu kuribo koina ami khan rakhibo lage. Etu lifeless ase. Ketia ami khan etu ekta narakhe, etu tu na manu kinika manu ase, etu tu ami khan Isor laga pali bi kiba ase. Etu karne ami khan ekta rakhibo lage na, life te na, ai, etu tu kuribo lage, enika bhabana plan koi ase de. Aobar tu nakchidong koi, etu punchibole karne ami khan rakhibo lage. Yate aro Psalms number 90 verse 12 tu moi puri ase. Psalms number 90 verse 12 tu moi puri ase. Teach us to remember our days, that we may gain a heart of wisdom. Anungji onuke shisa daga mulungjangga ngudatsisa onuk arishi anuku azangtsi saila. Na? Teach us to number our days. Isor, ami khan laga din, etu count kuribole karne, ami khan logote ekta understanding power dibi. Every day tu, that means, yate David pra kowa tu precious ase. Ek din, ek din count kuribole ami khan ke etu wisdom dibi, koi ase de. Ami khan pahori jai tu. Ami khan la jiban te bhal ahishe koile tu, bhal he thakishe koile tu, ami khan Isor ke pahori kena ami khan nijor, nijor, nijor khushi te he bhabana kuribole mon jai. Hoile bi David pra koishe, Isor moi khan ke pahoribole nidibi de. Etu ekta ekta number count kuribole karne ami khan ke pahoribole nidibi, enika koishe. Notun saal tu hoile tu na, the new year is a gift, not a guarantee. Etu bhal para bujibi. Etu notun saal tu ami khan ke ekta gift di ase, gift. Gift tu free ase to. Moi apni ke gift dishe koile, apni poisa nidibo to. Apni gift tu kiman para kinishe? Koi. Koina ketia bi nidibo. Gift tu free ase. Hoile bi utu gift tu eku guarantee nai. Etu nishina ase, ami khan etu notun saal bi Isor para ami khan ke gift di ase. Hoile bi eku guarantee nai to, ami khan kobole napare na. Dishe to, notun saal to paishe na, ami khan sob paishe na pa nai? 2026 paishe na pa nai, kunbe? Paishe na, apni khan bi kiba kore na, moi ke participate kore na. Paishe na pa nai? Paishe na? Hoile bi 2026 tu eku guarantee nai to, apni nimite, moi nimite. Kobo napare to na, kunbe? Ki ase najane to. February, March la package tu ki ase, ami khan khuli bole, ami khan najane, guarantee nai. Hoile bi Isor para ami khan ke gift dishe. Etu nimite bi ami khan dhanyabad dibo lage. Aru ekta aji decision lobo lage. Mon te ekta rakhibo lage, moi age te kowa nishina. I will walk closer with God. Na? Moi Isor logote moi ekta closer ami birabo. Number two, I will pray more. Moi pratana bishi kuribo. I will live wisely. Moi gyan thaka nishina thakibo. Na? Bible te koishe to, gyan buddhi nathaka nishina nathakibi. Gyan thaka manu nishina thakibi. Enia koishe de. I will serve faithfully. Aru moi Isor ke bi usa te moi sheva kuribo. Etu ase. Sheva kuribo. Ami khan Naga manu, Naga Christian, moi tai koi thake, sob in general moi dure. Ketiaba to morom bi lage. Bimar te he Isor bisaribo. Bimar te he ami khan pratana kuribo. Dukh time te he Isor logote bisaribo. Dukh time te he Isor ke pratana kuribo. Wise nai tu to. Tate number charta te kowa te wise tu nai de tate. To Isor para yate wise thakibi koi ase. Khushi thaka time te bi Isor ke dhanyabad dibi. Dukh time te bi Isor ke dhanyabad dibi. Ketiaba to sorom bi lagibo lage ami khan Isor ke bi de. Moi ketiaba to moi bhabana kore de. Sorom bi lagibo Isor ke, lagibo lage. Khushi thaka time te to nijor nijor Isor bi najane berabo. Bimar hoise koile to Isor, moi laga bimar bhal kori dibi. Dukh aha time te to Isor, moi ke rasta khuli dibi. Sorom ase na. An example, moi juntu khandan manu ase. Dukh thaka time te to hoile to, khushi thaka time te to hoile to, ko hai halo bi nai. Hoile moi dukh pa time te to, aya, morom pra. Sorom ase to tai ke jabole. Hoi na nohoi? Sorom ase nohoi? Aru tai bi ki bhabana kuribo? Bhal thaka time te to sabi to. Kanda majo te bi ami khan sob manu logote thakibo de. Bhal thaka time te to ghor te bi ekbar bi aha nai. Hai halo bi thaka nai. Aru etia dukh pa time te mangi ase. Correct. Ami khan laga Isor para koise nohoi. Moi laga likeness te apni khan buna kowa tu na, sundur tu nohoi tu. Bhabana tu ase. Isor para bi bishi praise lage. Psalms tu pura praise. Kala khan ke, etu sali aru bishi kala wala ase to gundu, gussa utibo de. Kala hoile bi gussa utibo, usa koi ase apni na, usa koi ase de. Hoile bi gussa utibo. Yuli mon nai to biya to kunbe. Etu karne ami khan Isor ke bi enika kali dukh time te jai kena mangile na, tai bi ki bhabana kuribo? To bhal thaka time te bi ami khan Isor ke ami khan dhanyabad dibo lage, etu yate koi ase. Isor logote etu decision lobi. Etu saal tu hoile tu Isor logote moi closer birabo. Etu saal tu hoile tu moi prarthana kuribo bishi. Etu saal tu hoile tu moi ekdam dhyan rakhi kena thakibo. Etu saal tu moi Isor logote moi bhal pra moi sheba kuribo. Ai, iman bhal na? Huni bole bi bhal ase na nai? Tinta, charta points tu iman sundor ase nai? Etu kuri bole paribi to. Mangi bole kam nai, Isor di dibo. Dibole karne. Hoile bi ami khan enika enika karne mangi thakile kine hobo? Enika mangibo lage to Isor ke. Tai bar hoile to ami khan ke bishi dibole mon ase. Hoile bi ami khan kinika ase? Etu bishi important ase. Ready? Philippians chapter 3, verse 13 and 14. Move forward with Christ. Ami khan Isor logote age jabole, piche jabole nohoi, hoile bi age jabole nimite. Philippians chapter 3, verse 13 and 14. Forgetting what is behind and straining towards what is ahead. Atianudum, ni achi tungdudu koda ni mashir. Saka ni ya inyaker, tauba indangchi amaduker, tijaklan alibaji ni tungdat semranger. Krista Isunung tamalan nungi Tsüngremmer tachapa tachangzak alizangji tungdatse ni arisha. Yate Paul pra koise Philippians khan ke, "Hoi, moi etu punchise koina moi nokoi de. Hoile bi moi etu punchibole karne moi tu na, etu age jabole nimite moi etu sai kena etu punchibole karne moi koshish kuribo," koise to. Hallelujah. Ami khan Christian manu ke, ami khan logote koi ase de. Ami khan bi sorgot napunchise koile kiman mon dukh hobo. Isor ke log nokurise koile to kiman mon dukh hobo. Na? Sob bhari kena, sob biya adat chari kena, sob niyom biya sob chari kena, ami khan Isor logote thakibole kiman moja ase. Bishi bhal ase de, Isor logote. Isor toh hoile toh bishi bhal ase. Moi hodai etu moi bhabana kuri thake. Ministry bi asani nohoi, bishi hard ase. Hoile bi ekta ki ase, ekta joy thake, moi age te koa nishina, khushi ekta thake. De, struggle bishi ase. Aru etu Isor para koise, etu dunia te apni logote dukh bishi ahibo de. Nana kisim alag ahibo de. Bishi manu para moi ke bi hinsa kurise, apni khan ke bi hinsa kuribo de. Manu para misa misi apni khan laga kotha bi kobo de. Sob Isor Bible te koise. Etu Isor kam kura manu logote bi happen hoi. Khali Isor kam kura nohoi kena, khali Isor ke jana manu logote bi happen hoi. Hoile bi mon naharabi de. Apni khan ek din tu crown of righteousness tu pabo de koise. Hallelujah. Etu ase. Etu pai ase na nai, bishi important ase. Etu saal tu aru ami khan cha time te khali ami khan la life te jiban bhal thakibo, prosperity kurina jabo, etu secondary ase. Etu ekbar charibi. Hoile bi apni Isor logote, atma logote closer thaki kena, apni sorgot laga rasta te, apni sorgot punchibo na nai, etu bishi ami khan bhabna kuribo lage. Bishi manu fasting ahe, 90% fasting aha toh ki koi? Job nimite, bless nimite, bemar bhal hobo nimite. Etu hoi toh. Hoile bi asol main tu etu nohoi de. Isor logote close jabo karne, ami bi sorgot te jai kena moi laga naam likhi kena ase na nai? Etu nai, etu la mentality para nai de. Youngster khan ahibi toh, "Brother, apni ki nimite prarthana kuri dibo mon jai?" Koile toh, ki kobo? "Aya, exam di ase, nolai. Job try kuri ase, nolai." Etu ni hisabi na. Etu ase toh ami khan. Etu thaki punchi kena ase de ami khan la level toh. Hoile bi Isor koa toh, tai laga rajyo bisaribi, na? Matthew chapter 6 verse 33 na 35 te ase, 33 te ase naki? Tai laga kingdom bisaribi. Etu piche toh ki lagi ase, sob dibo koise toh. Etu laga part toh ami khan seriously noloi. Ami khan Lagi ase na ki? Nalaga kun bi nai. Ami sob manu ki ki lage toh, poisa bi lage. Sob manu lage, dunia thaki ase ami khan. Ghor bi lage, service bi pa lage. Hoile bi main toh ami khan Isor ke dhoribo lage. Ketia Isor ke dhoribo, poisa bi pabo, ghor bi pabo, na, mati bi pabo, aro khushi bi thakibo. Etu ase. Aro last te, muri kena bi Isor logote ami khan log kuribo. Kiman good news ase. Etu ase de, susamachar howa toh. Etu karne etu la mon te ami khan thakibo lage. Yate ami sobse bhal kowa toh, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Isor toh kali bi, aji bi, porsu bi same ase. Tai change nokore. Ami manu toh change kore de. Change kore. Manu toh change kore. Manu toh poila, "Oh, hey, hey, hello," thakile bi, olop tai laga prestige maintain kuri na, olop uthise koile, kotha bi nokoribo pare. Na? Enia manu bi log kurise de, experience hoise de. Poila toh, "Hey, hello, hey," koina, eki logote tamasa kuri na bi thakise. Etia toh ignore bi kura nishina, na? Jitu manu logote kotha kuribole mon najai. Enika bi hoi jai. Hoile bi yate kowa toh, Isor toh ketia bi change nokore. He never change. Tai ketia bi change nokore. Enika ase. Toh ami khan la Isor toh tai partiality nai. Toh ami biswas ase, jua sal bi Isor para ami khan ke loi aise. Etu sal bi Isor para ami khan ke loi kena jabo. Toh ami khan mon harabo, mon dangor para Isor logote prarthana kuri kena ami khan jabo de koina etu short message para ami khan sob ke encourage kurise. Isor he ami khan sob ke bless kuribi. Etia ami khan prarthana di jabo. Ami khan sob ene etia moi agete koa nishina.